Traballar a esta xentiña, a Marisol, ímonos agora ata Burela, ata Mariña Luguesa, porque alí Paula Señarís meteuse nun grupiño que vexan vostedes. Puxo un velo así ao redor da cadeira, unhas moediñas, empezou a meneala e vexan vostedes o resultado. Paula. Bueno, Marisol. Soy Suelen, soy profesora de danza oriental. Estamos hoy aquí en Burela, en el gimnasio Breogán. Estamos enseñando un poco así de velos para que vosotros podáis ver un poco qué es la danza oriental. Soy brasileña. Mi historia es que me enamoré, me casé, tengo dos niños de 10 meses y entonces, claro, estoy aquí con mi familia. Ya estoy por toda la Mariña logo. Doy clases en Viveiro, en Burela, en Foz, en Ribadeo. En Brasil es muy común, es muy normal que la gente haga danza del vientre porque tiene mucha gente árabe. Lali Rosa está conmigo ya hace 2 anos. Pareceume moi interesante, entón dixe, bueno, voulle dar á miña vida sexual un enfoque diferente. Entón, pois, pareceume o máis axeitado que podía topar na Mariña. En vez, pois, estar tomando, pois, antidepresivos, pois, dices, boa, danza do vientre. E que ao final saíse máis barato. Ai, a mí sempre me gustou bailar, é que bailaba de todo, entonces este é unha cousa máis. A verdad que mola. Mogollón. E que bailabas aparte da danza? Diante do espello, todo. A mí sempre me gustou muchísimo o baile discotequeiro. A ver, desde a muñeira ata Michael Jackson, que era o que máis me gustaba. Vamos a hacer o camelo ahora, vale? Estas mulleres saben que a danza do ventre ten moitas vantaxes. Unha delas, subir a autoestima. Eu empecé un pouco por curiosidade. Pois normalmente vou bastante cómoda pa poder facer os movementos ben. Bueno, que o único levo as moediñas, aquí se ven, o velo e logo as bailarinas. Conocí nas clases a que teño aquí ao meu carón. Chámase Anjara. Ese nome é turco, de origen turco, pero ese nome é moi romántico, porque sacoulo miña madre da primeira película que foi ver con meu padre ao cine. Bueno, son de Asturias, pero en Asturias non temos cerca a danza del vientre, entonces vimos a Burela con Suelen a aprender. Aquí conmigo viene mi suegra, que se llama Isabel, y está ahí con el velo azul, y en casa practicamos juntas y todo, danza del vientre. No, tengo una vida bastante seria, por eso hago esto, porque me saca un poco de la seriedad y de la disciplina. Mira, parece unha princesa árabe. Son bastante pésima na música co ritmo, pero bueno, co velo disimúlase moito. Para as principiantes como a min, o máis importante creo que son as moneditas para darlle estilo aos movimientos, porque vamos, esto mola cantidad.